Dobromir i Dzięcioł. Dawno, dawno temu, kiedy w lasach widywali ludziska tańczące rusałki, żył Boromir ze swoją Lubą, Lubawką. Mieszkali na skraju wsi pod lasem i marnie im się wiodło. Biedni jak z domu wypędzić nie mogli, tak się ich chałupy ucapiła. Dnia pewnego naraz baba mówi do męża: idź chłopie nad jezioro, może co złowisz, a nie wracaj mi bez ryby, choć jednej. Wziął Boromir stary pleciony kosz, zarzucił go na plecy, worek lniany, 100 razy łatany, przytroczył do pasa. Wzuł słomiane łapcie, bo wyprawa się szykowała długa i poszedł. Szedł tedy chłopisko borem ciemnym, tylko kukułka kukała, a on biedny nawet malin przy gościńcu nie znalazł. Idzie, idzie, aż tu nagle patrzy baba stara ze 100 lat mająca z gąszczu wychodzi. Zatrzymał się Boromir, bo strachliwy nie był, ale deczko zdziwiony. Starowinka wnet do niego przemówiła: dobrze ci z oczu patrzy, pomocy potrzebuje. Przy starym dębie, przyjaciel mój uwięziony. Poszedł chłop, bo serce miał dobre i do pomocy skory był zawsze. Patrzy, a wysoko na pniu Dzięcioł wbił swój dziubek i zaklinował się zupełnie. Opadł już z sił i niechybnie śmierć by go zastała, ale Boromir jednym susem wskoczył na drzewo, wspiął się i nieboraka uwolnił z pułapki. Oddał babince Dzięciołka omdlałego. Wnet starucha zamieniła swą postać w rusałkę przecudną i rzekła: kiedy w biedzie będziesz ty, on pomoże tobie w mig. To powiedziawszy zniknęła. Pomyślał dzielny chłop, co też mi może pomóc taki malec, przecież to tylko znachor drzew. Poszedł więc dalej Boromir, aż tu nagle ryk słyszy straszliwy. Niedźwiedź wewnyki złapany jęczy z bólu. Chłop ostrożnie, choć serce mu waliło, uwolnił futrzastego olbrzyma i zaraz to odskoczył, co by mu łba zwierz wielki nie urwał. Ale nic złego się nie stało. Leśny mocarz odszedł i zniknął za górką. Kiedy wreszcie nasz wędrowiec zobaczył jezioro, ucieszył się wielce, ale i zasmucił. Wędek nie miał, ni robaczków na przynętę. Jak ja złowię rybkę jakowąś. Na oczy się Lubawce mojej nie pokaże. Niespodzianie nadleciał Dzięcioł, ten sam uratowany przez naszego dobroducha i znosi cicho skorki. Robaczki z drzew na przynętę. Ucieszył się chłop i przypomniał sobie, co rusałka mówiła. Tak też się stało. Wędki nie miał, ale wszedł do jeziorka przy brzegu i wrzucać począł cicho skorki do wody. Prócz małych rybek pojawił się szczupak piękny i dorodny. Rzucił się nań z koszem i pochwycił go. Choć szczupaczysko było silne, Boromir był silniejszy. Wyciąga wielką rybę z wody i oczom nie wierzy. Cały pokryty był złotą łuską, a oczy mądrze patrzą. Zlitował się nad szczupaczyną i wrzucił nieboraka do wody. Takiś piękny, mówi chłop, to płyń do swoich. Wtem woda zabulgotała i wyłonił się z tafli jeziora wodnik, zielony, wodorostami przyozdobiony niczym chata na weselisko. Upadł Boromir na plecy i zadziwiony patrzy na władcę jeziora. Uwolniłeś, chłopie, mojego szambelana. Dziękuję ci za to. Przyjmij te ryby w darze, powiedział wodnik i zniknął w odmętach. Naraz z wody do kosza plecionego poczęły wskakiwać ryby mniejsze i większe. Na Welesa, toż to dziw nad dziwy. Uradowany Boromir z trudem zarzucił kosz na plecy, tak ciężki był od ryb podarowanych przez wodnika. Do chałupy wracam, baba się ucieszy. W połowie drogi powrotnej niedźwiedź znów mu się ukazał. Gościniec zastąpił i niesie plaster leśnego miodu przeogromny. Położył go na pniaku i odszedł mrucząc. Chłop nadziwić się nie mógł, co za szczęście go dziś spotkało. Ale to nie wszystko, co dziś nagrodą było. Dzięciołek przy rowie przydrożnym przysiadł i dziobkiem, niczym dzwoneczkiem wabił chłopa w tamto miejsce. Dzyń, dzyń. Boromir patrzy. Złota moneta świeci się, niczym słońce na mchu. Na niej łeb jakiś, człeka w wieńcu laurowym. To pewnie goście z dalekich krain zgubili, co po jantar przybywali. Szczęśliwy wchodzi do chałupy, baba patrzy i oczom nie wierzy. Chłop z pełnym koszem ryb, wielgachnym plastrem miodu i w dodatku ze złotą monetą. Zaświeciły się oczy Lubawce, ucałowała męża. Miał jej wszystko opowiedzieć, co mu się przydarzyło. Ale kto by w to uwierzył?